Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Interagency Task Force matokar sa sitwasyon kan COVID-19 sa kapalibutan. Mahigpit na health protocols tinauan ng linaw ni Alcalde Rosal. Container van health facility ito turn over ngunya na aga. Bagong eskwelahan sa Legazpi City nakatalaan na inaguraran ngunyan. Sa lado national, Octa Research Group nagpatanid kontra sa bagong variant ng COVID-19. Pagbabakan kaso ng COVID-19, artificial man sana. DOH nagpatanid kontra sa posibleng paglangkaw giraray kan kaso ng COVID-19. Diplomatic protest isinumiter naman kan gobyerno kontra sa China. Sa ibang nasyon, Queen Elizabeth nagbolta na sa sayang royal duties. Sa lado ng sports, training kan mga atleta na unsyami dahilan sa COVID-19. Detalles kan barata enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Itinaas kan DOH Center for Bicol Development Bicol sa paagi kan sa Endang Regional Epidemiology and Surveillance Unit ang COVID-19 high risk level sa nagkaparang lugar, siring sa mga banwaan, asin siyudad sa Kabicolan, pati na ang reyon. Ang Kabicolan sa ngunyan, konsiderado ng nasa moderate risk. Dalan sa wahali sa dating low risk, dalan sa padagos na pagdakol kan kaso na may total ng 6,135 kung sain 918 kini ang mga aktibong kaso. Sa Albay, sarong lugar, nasa high risk, mantang 5 lugar, ang moderate risk sa Camarines Norte, asin saro ang moderate risk mantang sa Camarines Sur, 8 banwaan ang high risk, asin saro ang moderate risk. Saro ang moderate risk sa Catanduanes, mantang 5 man ang high risk sa Sorsogon, asin 3 ang moderate risk. Ang Masbate, daing lugar na nasa high o kaya moderate risk. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Dainin mangyayaring lockdown sa mga barangay na may nagpo-positibo sa helang na COVID-19. Inanpilinaw ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City manunod sa pagpautob nin mas mahigot na protocol sa syudad. Ang lockdown po, arayo na yan. Dahil nakita mabalik dyan pa naman with God's grace. Ha? Ako po madali ang lockdown, ang pagpakaon pala na. Kung may gawang tang lockdown, granular. Ang gawang nga sarong barangay, ang gabos, lockdown ko lang mga core compound. So arong lang. Para mas makaabante na kita na pagilingkaman, safe man ang mga tao. Kasabay kay ini nagpagirumdum si Rosal sa mga Ligaspenyo na bawal ang pagkakaiguan in live performances sa mga karaoke bars, videoke bars, mga aktibidad sa luwas kan harong, arukan, basketball, asin burulang. Siring man ang paglimitar sa mga personang malaog sa mga barbershops asin beauty parlors. Mantang ipinag-orden kan alkalde ang pagkakaiguan in skeletal workforce sa kada opisina. Sa siring na paagi, maiibitara ng posibleng paglangkaw pa ka nagpo-positibo sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay. At pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Nakatala na magkaigwa na pagtaripon sinda Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City kaampang sinda Gobernador Al Francis Bichara, DILG Regional Director Abogado Anthony Noida, asin DOH Regional Director Dr. Ernie Vera para matokar ang mga importanteng bagay may relasyon sa sitwasyon kan problemang dara kan COVID-19 sa kapalibutan. Sinabi ni Rosal na importante nin marahay ang siyendang pag-ururon tanganing makahaman nin mga lakdang na dapat ipasunod kan local Interagency Task Force para mapagulan ang padagos na pagdakol kan kaso nin COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Formal lang itataong kwenta asin bebendisyonan ng bagong eskwelahan sa Legazpi City na nakrear sa paaging lay na napirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini may kinaaraman sa pagbabago kan pangaran kan pag-asa National High School sa pagiging Legazpi City National High School. Ang siring na bagay nangyari sosog sa naging esfuerzos ni Albay 2D Representative Joey Salceda na iyon utakan lay. Biglalauman na magiging presente si Salceda sa inaugurasyon kay ni pati naman ang mga opisyalis kan DepEd, Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City asin mga stakeholders. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Preparado na ang gabos para sa gigibon na turnover kan ipanagibong health facility gamit ang container van sa natad kanibalong Sentrum for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City. Ang DPWH Regional Office sa tabang kan Albay 2nd District Engineering Office asin gobyerno lokal kan Legazpi City iyo ang nagpagibo kan siring na fasilidad tanganing magamit sa laban kontra sa COVID-19. Ngunya na aga, ang turnover ceremony kung sa Pigdala Uman na magiging presente sin the DPWH Regional Director Virgilio Eduarte, Albay 2nd District Engineer Warren Azotea, Alcalde Noel Rosal, City Engineer Nong Ibo, Congressman Joey Salceda, asin iba pa. Aminado si dating City Councilor Chito Baldo na kulang pa talaga ang bilang kan mga CCTV camera sa naikabit sa iba-ibang lugar sa Legazpi City. Siyang sinabi na may plano sindang magbakal ng dugang na 50 pang pidaso ng CCTV cam alagad kulang pa ini. Idinagdag pa man ni Baldo ang Operation Center na nangaipon in maabot sa 350 ang mga CCTV cam tagani masiguro na matadtad na ning kamera ang mga mayor na dalan sa kapalibutan pati na sa iba pang lugar. Sinabi niya na ini nangangaipuman ninda kulang kantidad alagad sinda nagsumiter naman in request sa gobyerno lokal para makatagama kan kinakaipuhan na fundo. Iyan ang primero gabdang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Victor Neri, artista, social worker, para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. As an actor, kailangan lagi akong nasa best performance ko. As a public servant, para lalo akong makatulong sa kapwa, ay dapat matulungan ko rin ang sarili ko na laging nasa best condition. Kaya I always start my day with a cup of Best Cafe para sa matinding pagod at puyatan, kaya kong gumawa. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. May sangkap na guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, malunggay, barley grass as in stevia, daing asukar. Like me, you also deserve the best. Enjoy Best Cafe every day. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang klema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo.
Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Iba pang detalles kan Bareta. Nakatala na mag-abot ngunya na aga ang ikaapat na bulto nin mga bakuna na nakaalokar para sa Kabikolan. Sinabi kan Department of Health Regional Office na ang mga bakuna pigdalauman na mag-abot nin atyan na alas 9:30 sa Legazpi Domestic Airport kung saan maabot ang 20,400 doses nin Coronavac o Sinovac vaccine. Ang mga opisyales kan DOH, iyo ang masabat sa aeroporto tanganing kung anon ang mga bagong bakuna asin nakatalan ining i-distribuer sa iba-ibang mga probinsya kan Kabikolan. Sa Katakoda Barata, manungod sa pagbindisyon na sininaugurasyon kan Legazpi City National High School, nagpaabot in informasyon si Dr. Jeremy Romero Atun Cruz na dahil po malalawos ngunyan na aga ang inaugurasyon kan LCNHS dahilan sa compliance sinda sa formasyon so abiso ni Mayor dahilan sa pandemic. So dahil po malalawos ang inaugurasyon kan LCNH ngunyan na aga. Barata halik sa ibang nasyon, nagbolta na sa sayang royal duty si Queen Elizabeth. Apat na aldaw poon kan magadaan ang sayang agom na si Prince Philip. Iniman ang aldaw na naglusad sa reyna bilang Lord Chamberlain. Sinabi ni Prince Andrew na mailing pamanggiraray sa pandok kan reyna ang sobrang kamunduan sa pagkawara ni Prince Philip. Lalo nata nakatuudan man kay ni na kurukeribanan ang sayang agom sa laog nin 69 taon poon kan maging reyna ini. Magagarumduman ikinasal sinda Prince Philip asin Queen Elizabeth kan 1947. Nagtutubod man ang ayudante asin royal expert na apisar kan pagkakawara ni Prince Philip asin may kulang na sa buhay kan reyna dahil pamanggirari kay ni bubutasan ang trono na maging pabor sa sayang aki asin tagapagmana na si Prince Charles. Si Queen Elizabeth ang pinakagurang asin pinakahalabang na mamuhay na reyna sa bilog na kinakban. Artificial man sana ang pagbabakan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Inianin ako ang Department of Health sa pagbabakan COVID cases sa nasyon. Sikun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, na bako epekto kan Enhanced Community Quarantine o ECQ ang naging biglaan na pagbabakan kaso. Tinawan ni Vergere na ini dahil di pa nag-ooperate ang sobra sa 36 na laboratorio. Sa ngunyan, mantinidong nasa 10 o nasa 10 sa 11,000 na kaso ang nairehistro kan DOH kada Domingo. Apwera digdi sa mga komunidad asin workplaces pamanggiraray ang mga nairehistrong haralangkaw na kaso nin COVID kaya dapat maging kampante. Barreta, ano?
Paano? Aramonta sa Baretang Ano? Dakol na namamanawaan kan India ang nag-atindir sa taonan na Kumbh Mela Festival ang nagpositibo sa COVID-19. Sa nasabing kaugmahan, sobra 3 milyones ang sabay-sabay na nagkarigos sa salog sa Haridwar City na iyo ang pagpuon kan 2 bulan na piyesta. Dalan digdi nagrehistro ang India nin 184,372 na nagpositibo sa COVID-19 sa sarong aldaw na iyon pinakadakol na kaso sa laog sananin sa sarong aldaw. Igdalauman kan mga otoridad na madudugangan pa ang nasabing bilang sa mga masunod na aldaw. Pagtubod kan mga hindi na sarong banal ang salog kung kaya kadakol nagkakarigos asin nagdalabto para malinig ang sindang kasalan asin sinda maging ligtas. Showbiz Balita! Showbiz Balita. Relasyon ninda J.M. de Guzman asin R.C. Munoz, prank man sa napalan. Magbarkada man sa nasinda. Inantinawan ng linaw ni RC asin JM matapos magluwas ang kadakol na reaksyon matapos kan sa indang Boracay Revelation. And at kaini aminado si RC na pirmi siyang pierde sa pagkamuot kung sen pirmi siyang nababayaan sa puntong napapabayaan niya ang sayang sa diri. Sa ibang nalado si JM asin RC parehong magbarkada maski kan sinda nag-aadal pa sa UP. Bareta sa lado ng saludo makita sa news base si Mar de la Marcamen. Durante kan quarantine o isolation dahil sa COVID-19, dipisil ang pagkaon na makakapakusog ng immune system asin mapreventaran ang patakot ng COVID-19. Siringman, ang pagkakanin healthy balanced diet kay puwan para sa marahay na salud asin normal na immune function. Dinagdag pa ka mga eksperto sa salud sa kinabahan na kung nasa isolation, importante ang vitamin D. Alaga dahil tayo makakabalat sa saldang kanal daw por medyo kang quarantine o self-isolation, mas maray na mag-inom ng vitamin D supplement o magkakanin mga pagkaon na good source ng vitamin D, arugan egg yolk, oily fish, fortified foods as in ultraviolet light treated mushroom. Tandaan, health is wealth. Fun News Base, Mardela, thank you ba? Bareta sa kamugtagan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Good morning sa gabos pa nagdadong. Ngayon, tropical storm ang nakaka-apekto niyan sa Mindanao. So may bagyong nga po kita na nasa luwas pa ng ating Philippine area of the span of PDP. So kasi bago nga alas 3 ng aga, nga pong itong ating tropical storm Sorigay with international name po niyan ay nasa location ng 1,140 km east of Mindanao. Coordinate 8.6 north, 136.7 degrees east. Ang level ng Panduro sa abot po yan ng 85 km per hour at may pagbukso naman ng 105 km per hour. Pangunyan, maluya ang pagyaro nito sa Solnoban. At tigalaw man natin na ang bagyong si Sorigay, international name, ay posibleng maglog sa ating Calaucan pa sa araw kan bukas, Biyernes. At once na maglog na po yan, magiging tropical storm Bising na po yan. So, kapangalanan niya ng Pag-asa, ang local name ng Pag-asa na tropical storm Bising. Once na yan po ay makalog na sa ating PAA. So, magiging ikalawang bagyo po niya na taong 2021. So, dahil sa haray po nga po ang bagyong Sorigay sa ating yung bagyong nasa luwaskan para sa ating landmass, no? Kaya dito man direct ang epekto sa kadagaan kan Pilipinas at maging bigit po sa tuyas sa Kabigtulan. So, kaya ngayon daw sa Kabigtulan, tawaman pa rin po natin maging magayon na kabagpatan sa panahon, maging mainit pa rin po ang ating temperatura sa bilog kapag daw. Maging ang panganuron, sundo sa mga panganuron lamang ang kondisyon ng ating kalangitan, maliban na lamang yan sa mga pulo-pulo o mga isolated na mga pagturan asin pagkikilat pagdagaldol. Epekto nga po yan ng mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorms. Maging maluyas sundo sa moderatang duro, sari sa norte sirangan ang lalawagan sa Kabigtulan at may banayan sundo sa moderatong okulong kadagatan. Ngayong gale warning na nakabubalangon yan sa kadagatan kan Bicol Rig. Alaman natin na temperatura sa Kabigtulan, 23 sundo 23 ang pascal Celsius. At talagang ay nagsirap kasi bagong alas 5:33 ng aga asin na sunod naman at yan na alas 5:58 pagpapos. Aliligi sa Pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, ganyan magulap.
Yan mga tungang nga detalles kay mga baretang unyan na pagkaaga. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo, Salado Technical, asin Pagasa, Legazpi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Good morning kay Reverend Father David Thomas Ramoso kan parokya ni San Rafael sa Legazpi. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero